Selam ve hürmetler efendim. Söze Yar Olduk programı başlıyor ve söze yar olmakta bugün söze yar olmak istiyoruz tabii ki. Söylediklerimizin arkasında durmak, güzel şeyler öğrenmek, öğrendiğimiz şeyleri hayatımıza katma duası ve gayretindeyiz. Ekip arkadaşlarımızla birlikte dostlarımıza, izleyicilerimize, dinleyicilerimize selamlarımızı, hürmetlerimizi ilettikten hemen sonra tabii ki yine bugün stüdyomuzda kıymetli bir misafirimizin olduğunu ifade edelim. Doktor Zuha Döndü Seven hocamız stüdyomuzda misafirimiz sevgili dostlar. Diyanet İşleri Başkanlığı Çocukluk Dönemi Yaygın Din Eğitimi Daire Başkanı hocamız. Hoş geldiniz efendim. Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. Zaman ayırdınız geldiniz hocam. Allah işlerinizi bereketlendirsin ve kolaylaştırsın. Amin. Çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Çok sağ olun. Şimdi, çok teşekkür ederim. Kıymetli hocamla bugün çok özel tabirler gördüğünüz gibi çocukluk dönemi yaygın din eğitimi daire başkanı çocukluk dönemi diye bir tabiri dünyamıza kattığı için önce teşekkür ediyorum. Ama isminizden başlayacağım hocam. Çünkü isminizi arkadaşlarla çalışırken de duyuru için acaba Züha gerçekten mi ismi hocamın yoksa L'si unutulmuş mu diye muhabbetini yaptık. Ne diyorsunuz? Orada spekülasyonlar var. Orada farklı yorumlar. Size de geliyordur geri bildirimler. Geliyor. Tanıştığım zamanlarda ilk aşamada mutlaka bu soruyla karşılaşırım. Hatta yazılış farkları Züha, Zuha, evet. Zuhal acaba yanlış mı yazılmış? Bu tür sorgulamalar da yapılır. Türkiye'de birçok belki kimsenin benim jenerasyonumda başına gelen bir hadisedir. Çok özel bir kurgusu yok. Hata ve sehven yapılmış bir durum. Zuhal diye niyet edilmiş ama süreç içerisinde o Zuha diye kaydedilmiş. Ama benim hayatımda önümü açıcı bir şey oldu. Ne ilgi diyeceksiniz? Şöyle ki Zuha isminin anlamını bulma yolculuğumda hep böyle sözlüklere bakma, hocalarımla danışma, onlarla konuşma gibi bir imkan sundu bana. O yüzden Zuha, Zuha şeklinde Duha'dan gelmedi. Yine bu konuda tek bir stabil bir görüş de olmayabilir ama bir anlamının olduğuyla karşılaştım. Bu beni mutlu etti. Ama hoş bir serencamdı benim için. Maşallah. Hoş bir tanışıklık oldu. Bizim de hoşumuza gitti hocam. Biz de epey bir dolaştık. Acaba şu muydu, bu muydu? Başka yansıyan isimleri var mı basına falan diye hocamıza. Sağ olun. Evet, çok teşekkür ederim. Dostlar, yeni katılan dostlarımız için özellikle hatırlatmak isterim. Doktor Zuha hocamız Döndü Seven bugün stüdyomuzda misafirimiz ve çok tatlı bir ifade. Çocukluk dönemi yaygın din eğitimi daire başkanı hocamız. Daha önce çocukluk dönemi yaygın din eğitimi kavramını ben bilmiyordum hocam. Yani literatüre girdiğini ve bu tarzda bir çalışma yapıldığını Diyanet İşleri Başkanlığı'nda sizinle birlikte dünyama girmiş oldu. Teşekkür ediyorum ama ne demek? Şimdi şöyle, çok doğru bir noktadan başladınız. Çok teşekkür ediyorum. Biz teşekkür ederiz. Diyanet İşleri Başkanlığı, Eğitim Hizmetleri Genel Müdürlüğü, yaygın din eğitimi faaliyetlerini, evet. Kur'an kursları, yaz Kur'an kursları düşünüldüğünde de hem Kur'an kursları hem de camiler vasıtasıyla yerine getirir. Diyanet İşleri Başkanlığı Eğitim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün yürüttüğü bu yaygın din eğitimi çalışmaları gün geçtikçe geniş bir alana yayıldı. Kadınlarla başlayan bu çalışma yetişkin erkeklere, çocuklara, gençlere, engellilere yönelik çalışmaları da ihtiva etti. Alan öyle genişledi, profil öyle çeşitlendi ki çocukluk dönemi dediğimiz dönem artık özel bir ilgiyi gerektirdi. Bu yalnızca yoğunluktan veya profil çeşitliliğinden kaynaklı bir durum değildi takdir edersiniz. Muhatap kitlenin çocuklar olması demek, farklı özellikleri ihtiva eden ama hazine değerinde bir muhatap kitlesiyle de karşı karşıya olduğumuz anlamına gelmekteydi. Bu nedenle özel bir ilgiyi de hak ediyordu. Bu çalışma alanı daire başkanlığı yeni olmakla beraber yeni değil Diyanet İşleri Başkanlığı'nın tarihinde. 2013 yılında pilot olarak başladı bu uygulama. Ama beni çok cesaretlendiren, heyecanlandıran, okudukça da yüzümü gülümseten bir nokta daha, bu çalışma alanının muşahhas hale gelmesinde en etken rolü yetişkin kadınlar aldı. Maşallah. İhtiyaç odaklı Kur'an kurslarımız bağlamında yetişkin kadınlara halihazırda hizmetlerimiz devam etmekteydi. Ama yetişkin kadın profiline baktığımızda bunlar genellikle okul öncesi döneme sahip veya dönemde çocuğu olan annelerdi. Onların tetikleyici gücü, onların talep ve istekleri, ısrarları, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın alanda yaptığı araştırmalar, akademisyenler ve ilgililerle yapılan çalıştaylar, ufak odak grup çalışmaları ve bu benzeri çalışmalarla çocukluk dönemi 4-6 yaş şekillenmeye başladı 2013'te. 2013-2014 eğitim öğretim yılında pilot uygulama başladı.
Akabinde bir sonraki yıl ise tüm Türkiye genelinde 4-6 yaş grubu Kur'an kursları uygulanmaya başladı. Böyle başladı süreç. Ama çocukluk dönemi daire başkanlığı derseniz 26-12-2024'te kuruldu. O gerçekten evet, yeni. Evet, kuruldu. O yeni, haklısınız. Yani tabirin bu şekilde muşahhas hale gelmesi, bir daire başkanlığının çalışma olarak tanımlanması yenidir. Daha sonra da çalışmalarını 4-6 yaşı ve belki ileride konuşuruz, diğer çalışma kalemlerinde yine çocukluk dönemine dair ihtiva edecek şekilde şekillendirmeye başladı daire başkanlığımız. Daire başkanlığımız yeni ama tecrübe ve çalışma alanı, emeği geçen hocalarımızın hepsine de bu vesileyle teşekkür etmek isteriz. Eski. 2013 yılından itibaren Diyanet İşleri Başkanlığı'nda devam eden bir çalışma alanı. Maşallah, devam eden bir sürecin aynı zamanda meyvelerini siz dostlarımıza da anlatacaksınız, takdim edeceksiniz inşallah. Şimdi kıymetli hocam, biz tabii ki yaz dönemi başlar başlamaz, okullar tatili olur olmaz, veliler olarak, ebeveynler olarak, etrafında genç bir nesil olan büyükler olarak bu çocuklar, biz eskiden Kur'an kursuna giderdik, bu çocuklar da inşallah yaz döneminde onlara giderler diye şöyle bir hemen akıllarından geçiriyorlar. Bazen başkalarına söylüyorlar, aile fertlerine vesaire. Bunların hepsi de gündemimizde olacak diye dostlarımızı hatırlatmak için bahsediyorum. Bunların ayrıntısından bahsedeceğiz. Ama siz bize isterseniz buradan, yani şu anda eğitim başladı ve performans almaya başladık inşallah. Organizasyonu yaptık. Buradan başlayın. İsterseniz yine ilk başladığımız konudan, bu çocukluk döneminden hangisinden tercih ederseniz hocam. Biz hepsini dinlemeye ve öğrenmeye heyecanlıyız. Geniş bir alan verdiniz bana. Çok evet. teşekkür ederim. Ama özellikle sizin gitmek istediğiniz yoldan dinlemek isteriz. O zaman başladık. Oradan devam edelim. Lütfen. Yani 4-6 yaşta başladık. 4-6 yaşa yönelik, yani böyle bir çalışma alanı tanımlandığından sonra... Çok özür dilerim. Bunu özellikle bahsediyorum çünkü dostlarımız, bizim çocuklarımız zaten o kadar küçük değil diye hemen dikkatleri dağılabilir. Oysa dağılmamalı. Çok önemli konular bunlar. Lütfen hocam. O zaman ben de hemen arada şunu gireyim. Yaz Kur'an kurslarımızın muhatap kitlesi 4 yaşından 22 yaşına kadar işte olan bütün vatandaşlarımız, öğrencilerimiz, çocuklarımız diye ifade etmeliyim. Şimdi 4-6 yaşa geri döndüğümüzde 4-6 yaş tecrübesi hem bizler için heyecan verici hem de deneyimlerimizin gerçekten de dikkatli bir şekilde kayıt altına alınmasına gelen özellikle bir dönemdi. 2014 yılında bu çalışmalar Türkiye geneline yayılmaya başlayınca kitap çalışmaları da başladı. Yani bu program demekti, muhatap kitlesinin özellikleri ortada, yapılan birçok çalışma var. Akademik çalışmalarla beraber desteklenen programların yapılması, kitapların çıkarılması söz konusu oldu. Zamanla 4-6 yaş grubu Kur'an kurslarına yönelik programlar gerçekleştirildi. Bu programlara münasip, uygun da kitaplar çıkarıldı. Bu kitaplar hem öğreticilere yönelik hem öğrencilere yönelik olarak düşünüldü ve hazırlandı. Öğreticilere yönelik yapılan kitaplarda öğreticilerin sınıf içerisinde en verimli ve kaliteli nasıl vakit geçireceklerine kadar birçok ayrıntı düşünülerek detaylandırıldı kitaplarımız. Etkinlikler, sınıf içerisinde yapılacak uygulamalar vesaire hep kitaplarda yer aldı. Öğrencilere yönelik de yine etkinliklerin olduğu ve belki sayfaları kopararak ilerleyebilecekleri etkinlik kitapları oluşturuldu. Bunlar zamanla da revize edildi. Çünkü sahadan aldığımız dönütler bizim için çok anlamlıydı. Alan uzmanlarından aldığımız dönütler bizim için çok kıymetli ve değerliydi. Bu dönütlerin hepsi değerlendirilerek eserlere, kitaplara bunlar revize edilerek yansıtıldı. Bunlar çok önemli çalışmalardı. Sonra şunu da gördük, yani bu kitaplar revize edildi, programlar çalışıldı, update edildi, tekrar muhatap kitleyle buluşuldu. Bize gelen talepler bununla da sınırlı değildi. Şimdi biraz yaz Kur'an kurslarına arada böyle bir çeltik atacağım, lütfen mazur hocam görürseniz ama. Şimdi 4-6 yaş tamam ama 7-10 yaş dedik hep beraber. Yaygın din eğitimi taleplerle de şekillenen bir mahiyete sahiptir. Aslında çok canlı bir bünye. Çok doğrusunuz. Çok canlı bir organizma gibi. Evet, kesinlikle haklısınız. Öyle. Çünkü taleple beraber zorunlu bir eğitim olmadığı için, örgün eğitim olmadığından dolayı taleplerle gerçekleşiyor. Ve talepler de bize şekil veriyor. Ama yalnızca talepler değil, burası da çok önemli. Alan uzmanlarının çalışmaları,
bu konuda yapılan akademik mesailer hepsi çok değerli ve kıymetli. Onlardan da istifade edilerek biz çalışmalarımızı hem somutlaştırıyoruz hem detaylandırıyoruz. Daha sonra 4-6 yaştan sonra 2022 yılına geldiğimizde 7-10 yaş gibi bir alanda karşılaştık. Bu da çok hoş bir tecrübeydi. Çocuklarımızın örgün eğitime devam ettiği bir dönemi ihtiva ediyor 7-10 yaş. Ama veliler dedi ki çocuklarımız yaz Kur'an kursuna geliyor. Orada bir şeyleri öğreniyor. Ama orada sonrasında kalıyor. çok doğru ifade ettiniz. Orada kalıyor, akabinde büyük bir ara. Bu arada da çocuklar hep geri dönüş yapıyor. Evet. Yani herhangi bir ilerleme değil, bilakis onlarda belki bir yılgınlık ve yorgunluk oluşuyor. Bu çocukların da motivasyonunu bozuyor. Bunu az da olsa örgün eğitim döneminde devam ettiremeyiz talepleri geldi. Bu talepleri de değerlendirdik. İfade etmeye çalıştığım üzere uzmanların da görüşleriyle 7-10 yaş programları ve kitapları oluşturuldu. Bu program ve kitaplar sayesinde ve uygulamalar sayesinde hem Kur'an kurslarında hem camilerde uygulanmakta. Bu uygulama hafta sonları mı yapılıyordu hocam? Çok güzel bir soru. Hafta sonu da var, hafta içi Hafta içi formatları de var. da var. Çünkü kredi sayıları farklı. Yani isteyene haftada 4 saat, 8 saat, 10 saat, 12 saat olacak şekilde formatları var bunların. Öğrencilerin Yani çok alternatifli bir çalışma aslında. Tamamen öyle, çok haklısınız. Çünkü ilgi ve ihtiyaçlar farklı. Ailelerin ilgi ve ihtiyaçları farklı. Çocuklarını buna göre yönlendiriyorlar. Öğrencilerin kabiliyetleri, yapabilirlikleri ve ilgi ve ihtiyaçları farklı. Bütün bu datalar düşünülerek hepsi bir potada eğitildi, öğütüldü, değerlendirildi ve programlar oluşturuldu. Bu sayede hani ifade etmeye çalıştığım üzere herhangi bir faslı olmaksızın çocuklara yılgınlık ve yorgunluk olmayacak şekilde devamlı bir eğitim uygulanmaya başlandı. Bu sayede çocuklarımız yalnızca Kur'an-ı Kerim'de değil, mesela burası da çok önemli. Belki bizim Kur'an kursları dediğimizde aklımıza öncelikle Kur'an-ı Kerim gelmesi çok haklı. Ama tek Kur'an-ı Kerim değil. Kur'an-ı Kerim'deki referanslar dikkate alınarak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliği, değerlerimiz, sosyal etkinliklerle desteklenerek çocukların da ilgilerini canlı tutabilecekleri bir buket oluşturuldu. Bu sayede eğitimlerimiz devam edebiliyor. Çünkü onların dünyasına girebilmenin metodu ve yolları var. Eğer biz bunları kulak arkası edersek, dikkate almazsak o zaman birbirlerimize daha merhaba demeden vedalaşmak durumunda kalabiliriz. Uzun dönem bu şekilde. Yani Yaygın Din Eğitimi ve Eğitim Hizmetleri Genel Müdürlüğü faaliyetlerini bir uzun dönem dediğimiz Eylül ayında başlayan, Mayıs ayında bitiren, tamamlanan süreçte gerçekleştirir. Bir de yaz Kur'an kursları dediğimiz süreçte faaliyetlere devam eder. Yaz Kur'an kursları da okullar tatil olduktan belli bir müddet sonra başlar. Yine okullar aktif hale gelmeden belli bir sürede önce de tamamlanmış olur. Bu sayede biz bu iki süreçte çocuklarımıza ve gençlerimize ve uzun süreyi düşündüğümüzde yetişkinlerimize ulaşmaya devam ederiz. Hocam biz buna demek ki hem istekli hem hazırmışız toplum olarak. Ve çünkü siz hem 4-6 yaş arkasından 7-10 yaşla devam ediyorsunuz. Yıl içine yayıyorsunuz programı ve bizim çocukluğumuzdan farklı bir atmosfere taşıyorsunuz aslında eğitimi. Toplum bunu veliler, büyükler bekliyordu ve memnunlar ki devam ediyor. Buna dair kanaatiniz nasıl? Katılmamak işten bile değil. Şöyle ki velilerin zorlandığı bir alan var. Yani bu sözlerim bütün velilere tikel olarak şamil olmayabilir. Kendilerini hariçte tutmak isteyenler olabilir, beni mazur görsünler. Ama ben genel profili tanımlamak adına bu cümleleri kullanacağım. Velilerimizin bu konuda desteğe ihtiyaçları var. Çünkü yaşadığımız dönem ve ortam çok yoğun bir hayat koşturmacasını bize dayattı. Evet, öyle. Bu dayatmanın sonucunda da bizler belki bazı aktarımları veya yaşam modelleri ve formatları değişti, formları değişti. Bazı değerlerin aktarımında formal bir eğitime, ismi yaygın din eğitimi olabilir, başka bir şey olabilir, daha çok ihtiyaç duymaya başladık. Evet. Roller de farklılaştı. Bu noktada gerçekten de çok ısrarcı talepler geldi bizlere. O kadar çok arayan oluyor ki. Ama yalnızca ifade etmeye çalıştığım gibi talepleri değil, bilimsel araştırmaları ve geliştirmelere dikkat alarak bir format geliştirmeye çalıştık. Sonrasında onları zorlayan durumlardan birinin de dışsal şartları kontrol etmedeki zorluklar olduğunu fark ettik. Çocuklar ekranda karşı karşıya sürekli. Evet. Ve bunu gerçekten de veliler yönetmekte bu süreci zorlanıyorlar.
O yüzden sistemli, doğru bir formatta sunulmuş dini bilgiye, değerler aktarımına ciddi bir şekilde ihtiyaç hissediyorlar. Akıllarına Diyanet İşleri Başkanlığı geliyor, Eğitim Hizmetleri Genel Müdürlüğü yaygın din eğitimi şeklinde somutlaşıyor bu isteklerinin somut cevabı. Bu konuda bir hazır oluşluluk varmış ifade buyurduğunuz gibi. Onların bu talebi de çalışılan bu program ve yapılan bu uygulamalarla cevap bulmuş oldu, makis bulmuş oldu. Yoksa devam ettirilebilmesi taleple gerçekleşen bir sektörden, bir alandan bahsediyoruz. Sektör kelimesini de sehven kullandım, alıyorum. Özellikle bir alandan bahsediyoruz. Devam etmesi ancak bu şartta gerçekleşebilirdi. Çünkü velilerimiz de biz de şunun farkındayız. Çocukluk dönemi farklı dinamiklere sahip olan özellikli bir dönem. Çocukların ileriki yaşamlarında birçok şeyi belirleyen alışkanlıkları, karakteristik özellikleri bu dönemde oluşuyor. Yalnızca 4-6 yaştan bahsetmiyoruz, 7-10 yaşta katacağız içine. Bunlar bir bütün olarak düşünüldüğünde gerçekten de birçok alışkanlıkların oluşmaya başladığı hazine niteliğinde temel bir dönemle karşılaşıyoruz. Hatta belki hayatın anlamına dair yaşlarına uygun, onlara uygun cümlelerle nasıl seslendireceklerini onu müşahhaslaştırabiliriz gerekirse. Soruların sorulduğu temel bir dönem bu. Evet. Bu noktada çocukların bu özelliklerini göz ardı edemezdik, paranteze alamazdık. Karşılaşıyorsunuzdur. Bazen öyle sorular soruyorlar ki hepimiz aciz bırakıyorlar. Nereden geldi bu soru diyoruz gerçekten de. Yani çocukların merak duyguları, soru sorma kabiliyetleri, gözlemleme yetenekleri, bazen kopyalama yaş dilimlerine göre ama bazen de çok farklı sorularla bunu anlamlandırmaya çalıştıkları bir dönem. 4-6 yaş artı 7-10 yaş. Harmoni yaparak bu özellikleri ifade etmeye çalışıyorum. Rigid olarak ayırmıyorum ifade etmeye çalıştığım bu süreçte. İşte bütün bu nitelikler düşünüldüğünde velilerin de gerçekten de desteğe ihtiyacı vardı. Biz de onlara ufak bir destek sunabilirsek diye bu yola çıktık. Niyetimiz şuydu, yalnızca velilere destek değil, hepimizin sorumluluğu bu. Bunun da farkında olmalıyız gerçekten de. Nesillerimiz, bizim çocuklarımız. Evet, sağlam bunlar. bir neslin devam ettirilebilmesi, manevi gelişim açısından, değerlerin aktarımı açısından, ahlak gelişimi noktasında onlara katkı sağlayabilmek. Hayattan kopuk bir din değil, hayatın içinde bir din. Ve bu gerçekten çok temellendirilmesi güzel bir yolla maşallah devam ediyor. Bu nedenle çok doğru noktayı ifade ettiniz. Mesela programlarımızın hedeflerini somutlaştırırken de bu noktaya hasreten işaret etmeye çalıştık. Yani hayatın anlamına dair temel bazı noktaların onların zihinlerinde ve gönüllerinde oluşmasını sağlamak. Ama aynı zamanda gündelik bazı alışkanlıklarını da temel referans kaynaklarımızı esas alarak oluşturmalarına destek sağlamak. Bununla da değil tabii ki hedefimiz yalnızca kalmadı, bununla da kalmadı temel hedeflerimiz. Peygamber Efendimiz önümüzde somut bir örnek, çocuklara iletişimiyle, dini anlatış tarzıyla bütün bunlara bir bütün olarak bakmaya çalıştık. Ve Peygamberimizi model ve örnek almalarının ilk adımlarını atsınlar istedik. Evet. Aynı zamanda düşündük ki hayatı okumalarında bu kaynaklar onlara nasıl arkadaşlık yapacak, nasıl yoldaşlık yapacak, bunun somut ama minik minik örneklerinde yaş dilimlerine uygun, gelişim özelliklerine münasip bir şekilde görebilsinler diye yola çıktık. Şunun farkındaydık, çocukların 5 temel gelişim özellikleri var. Bilişsel, duygusal, sosyal, dil, öz bakım. Bu becerilerin yanında dini gelişim özelliklerini de dikkate alarak onları destekleyebilirsek, sorularına cevap verebilirsek, meraklarını giderebilirsek büyük bir boşluğu doldurmuş olacaktır. Bu bizi heyecanlandırdı. Gerçekten de küçük bir grup arkadaşla çalışıyoruz biz. Sayı olarak fazla değiliz ama arkadaşlarımızın heyecanı, gayreti, şevki gerçekten de böyle yorulduğumuz zaman, biraz böyle gözümüzü kapatmak istediğimiz zaman birbirimizi harekete geçirecek nitelikte. Hepsine de burada bir kere daha teşekkür etmek isterim. Allah razı olsun. Gerçekten Allah razı olsun. İçeriğini açtınız biraz daha. Şöyle bir şey sormak istiyorum hocam. Birbirine bağlantılı mı? Yani 4-6 yaşa katılan ancak 7-10'a katılabilir. Böyle bir bağlantı gidiyor musunuz? Yoksa aslında her birisi için bireyler, aileler bu konuda size başvurabiliyor mu? Her birisi için müstakil bir şekilde başvurular mümkün. Çok doğru bir soruydu. Çok teşekkür ederim. Çok iyi bir güzergaha girdik konumuz. Bir veli olarak ne burada dikkatimizi çekiyor diye. Şimdi
4-6 yani 7-10 yaşa kayıt olabilmesi için çocuklarımızın 4-6 yaşta kayıtlı olması gibi bir şart yok. O eğitimi almış olması gerekmiyor. Birbirleriyle zorunlu bir ilişkileri yok. Bizim kurduğumuz bağ çocuklarımızla her zaman birlikte olma devamlılığını sağlayabilmek. Ama bu formal ve zorunlu, mevzuatsal bir bağ değil. İçerik olarak da böyle bir bağ yok. Çocukların gelişim özellikleri dikkate alınarak 7-10 yaşın kendine has özelliklerine uygun bir program hazırlandı. 4-6 yaşa müstakil bir program hazırlandı. Hatta hani 4-5-6 yaş arasındaki ardıllık takip edilmekle beraber 4 yaşında gelmeyen 5 yaşında, 5 yaşında gelmeyen 6 yaşında gelebilecek şekilde kurslarımıza da başvuruları gerçekleştirebiliyorlar. Şimdi mahallin imkanları ve şartlar da gözetilerek sınıflar oluşturuluyor. Bu da çok önemli hocam. Bunu biraz açar mısınız? Evet. Yani şöyle, örgün eğitimdeki şartlar daha farklıdır. Yaygın din eğitimi biraz heterojen bir yapı ihtiva eder. Bunda taleple gerçekleşen bir eğitim olmasının büyük bir katkısı vardır, etkisi vardır daha doğrusu. Yani sınıflarımızı biz mümkün mertebe yaşlara göre ayırmaya çalışsak da 4 yaş, 5 yaş, 6 yaş, bunu her mahal kendince bazı fleksibil bir şekilde uygulamak durumunda kalabiliyor. Esnek uygulamak durumunda kalabiliyor. Çünkü talep bu konuda bizi çok belirleyebiliyor. Standartları belli bir noktaya çekmeye çalışmakla beraber taleplerin de bizi şekillendirdiği bir alanın olduğunu da ihmal etmememiz gerekiyor. Hani bunu beklentilerimizi şekillendirirken önemli olduğu için ifade etmeye çalıştım. 7-10 yaşta da hakeza. 7-10 yaş çok önemli bir dönem. Gerçekten de soruların zirve yaptığı, o anlam arayışlarının hafif hafif başladığı ama neden diye soruların biraz daha yüksek sesle ifadelendirilmeye çalışıldığı bir dönem. Aynı şekilde onlara da homojen belki yaş açısından ortamlar sunamayabiliyoruz. Sunduğumuz şartlar da oluyor. Mahallince bu şekillendiriliyor. İl ve ilçe müftülüklerimiz tarafından sunulan hizmetlerde fiziki şartlar, öğretici sayıları vesaire gözetilerek imkanlar en ideale doğru yükselmeye çalışılıyor. Yeterince haberimiz var mı bu çalışmalardan hocam? Şimdi olması için siz elinizden geleni yapıyorsunuz zaten ama elbette. Mesela sizin haberiniz var mıydı? Haberim şöyle, gençlik merkezlerinin çoğaldığını görüyorum ve hatta önlerinden geçmekten çok iftihar ediyorum. Burası bir gençlik merkezi oldu diyorum semtlere dağıldığında. Ama mesela 7-10 yaş. 4-6 yaştan haberim vardı ama 7-10 yaştan haberim yoktu 2022 mesela hocam. Yani çok haklısınız. Buna demek ki biraz da önem vermemiz, ehemmiyet vermemiz gerekiyor, asılmamız gerekiyor. Biraz da ihtiyacı olanın daha çok haberdar olduğu bir alan. Ama bazen de ihtiyacın varlığı haberdar edilerek de oluşturulabilir. Yani süreci evet tersten de işletme gayretimiz var. Ama demek ki bu konuya daha çok asılmamız gerekir gerçekten de. Yani 7-10 yaş grubu çocuğu olanlar biraz arayış içerisinde oluyor. Onlar farkına varıyor. Yani değerleri eğitimini biz sürekli nasıl aldırabiliriz? Manevi gelişimlerini nasıl destekleyebiliriz? Örgün eğitime devam ediyor ama Kur'an okumasını öğrendi. Belli bir aşamaya geldi. Unutmasını istemiyorum. İşte bazı pratiklere başladı. O pratiklerle ilişkisinin daha iyi olmasını, sürekli hale gelmesini istiyorum ve bunları güvenli bir ortamda, doğru bir bilgiyle ve gerekli yöntemlerle gerçekleştirmesini istiyorum. Aynı zamanda bir arkadaş grubu oluşturuyorsunuz hocam. Bu ayrı bir mesele yani şu anda modern hayatımızda gerçekten çocuklarımızı sokağa gönderemeyen bir büyük Tamamen bir toplum haklısınız. oluşturduk biz. Şimdi o gün yeğenime dedim hadi parka git. Yani park gözle görülebilecek bir alanda. Yani cam açtıklarında parkı görüyorlar ama arkadaşım yok diyor. Çok önemli bence. Ama arkadaşım haklı. yok diyor. Yani biz onlara fiziki olarak insan ve arkadaş sunamadığımız sürece alelade ortamlar sunalım. Çocuklardaki bu eksikliği kapatmamız mümkün değil gerçekten de. Çok haklısınız, sosyalleşmelerine ve sosyalleşmelerin yanında duygusal becerilerinin gelişmesine de destek veriyor bu ortamlar. Birbirleriyle iletişim kurabilmeleri, geçmelerine. yeni bir ortam oluşturmaları. Oyun ortamlarıyla birbirlerini destekliyorlar, sosyal etkinliklerle, paylaşımlarla, beraber iyilikler yapıyorlar. Beraber fidan dikiyorlar. Evet. Yani beraber pek de akıllarına gelmeyecek tek başlarına farklı sorunlarla dertlenmeyi öğreniyorlar. Bu o kadar önemli bir şey ki. Çok empati yetenekleri ki bu yaşta geliştirmek zordur gerçekten de. Farklı açılardan desteklenmeye ve beslenmeye çalışıyor. Bu sayede ya arkadaşımın da şuna ihtiyacı varmış. Bana bunu yapsalardı ben nasıl üzülürdüm gibi sorgulamaları yaparken kendilerini buluyorlar. Yani bu birçok eğitimde
önceliklidir ve başlangıç hedefleri arasında yer alır. Ama birçok yerden desteklenmesi gerekir. Ve süreklilik arz ettiği zaman bir davranışa, bir yerleşmeye doğru gider. Yani yoksa bir saman alevi gibidir etkisi. Bir an olur, çoğu zaman kendisini görmeyiz. Evet. Bunun yerleşmesi için, stabil hale gelmesi için bununla sürekli maruz kalmaları lazım çocuklarımızın, ama kıvamında. Bazen yöntemin yanlış tercih edilmesi veya bilinçsizce uygulanması çocuklarda doğru değerlere ve kavramlara karşı bir yorgunluk da oluşturabiliyor. Bu çok önemli. Bazen bunu programınızın da isminden mülhemle söylüyorum. Sözü yersiz ve gereksiz kullanarak söze karşı oluşturduğumuz yorgunluklarla da yapabiliyoruz. Evet. Söz kıymetli, lütfen kıymetli olarak kalsın. Yerli yerince müdahalelerimizle bunu sağlayabiliriz. Ama sürekli aynı şeyi söyleyerek biz orada kalıcı bir davranış değil, kalıcı olarak o davranışın farkında olmadan oluşmamasına destek olabiliriz. Bazen söz demek ses demek değildir. Bazen söz demek, haddi aşan cümlelerse beni mazur görün lütfen, bakıştır, örnekliktir. Bu duruma göre şekillenir ve değişir. Biz çocuğuz mesela şununla ilişki işte, ekranda ilişki. Evet. Hepimizi bloke eden bir durum. Ama biz sabahtan akşama kadar veliler olarak, yetişkinler olarak, teyzeler olarak rollerimiz neyse, elimizde telefon, sürekli meşgulsek bizim çocuğumuza söylediğimiz onu bırak sözünün hiçbir etkisi olmayacaktır. Öncelikle çocuklarda bazı olumsuz davranışları değiştirmek istiyorsak yetişkinlerde o davranışların uzantısını takip etmek zorundayız. Aynayı çevirtmek istiyorsunuz evet. Hocam. Yani evet. Belki bu eğitimlerimiz her ne kadar 4-6 yaşa, 7-10 yaşa yönelik bile görülse, çocuk evde yemek duası yapıyor, yetişkinler irkiliyor. Çocuk evde bazı şeyleri sorgulamaya başlıyor. Bu yetişkinlerde çok önemli bazı kıvılcımların oluşmasına sebebiyet verebiliyor. Bu da çok önemli. Yani ben şuna da çok karşıyım açıkçası. Çocuklar sürekli değiştirilecek, dönüştürülecek bir malzeme değil. Asla. Lütfen, çok teşekkür ediyorum hocam. Bunun altını çizmek istiyorum. Çok yani önemli. Gerçekten de biz değişime kendimizden başlamalıyız. Bazen zorlandığımız için hep değiştirilecek, dönüştürülecek olanların onu değiştirsek rahat edeceğimiz sandığımız. Muhatabımız ve çocuklarımız olduğunu vehmedebiliyoruz. Bu bir vehim. Biz ne yapabiliriz peki çocuklara? Onları değiştirme, dönüştürme gücümüz de yoksa. Ne olur onların potansiyellerini gerçekleştirme hususunda onlara eşlik edelim. Evet. Yoldaşlık edelim. Gerçi bizim referans kaynaklarımız, inancımız bunu o kadar çok destekliyor ki, ya şunu söylüyor Kur'an-ı Kerim. Siz onların sahibi değilsiniz, emanetçilersiniz evet. Mana olarak. Bu kıvamı bile yakalayabilsek, o zaman nerede durmamız gerektiğini ama aynı zamanda emanet olması hasebiyle ne kadar büyük bir hassasiyetle yaklaşılması gerektiğini fark ederiz. Ya bu çok önemli bir kıvam diye düşünüyorum Hacer Hanım gerçekten de. Çok güzel bir hatırlatma hocam. Teşekkür ediyorum. Sevgili dostlar, özellikle hatırlatmak isterim efendim. Yeni katılan dostlarımız olabiliyor. Doktor Zuha Döndüseven hocamız stüdyomuzda misafirimiz ve Diyanet İşleri Başkanlığı Çocukluk Dönemi Yaygın Din Eğitimi Daire Başkanı hocamız. Ve bu tabirden yola çıkarak sohbete başladık. Bugün söze yar olmakta. Çocukluk dönemi yaygın din eğitimi meselesinde çocukluk dönemini 4-6 yaş, 7-10 yaş yapılan çalışmalar, arka plandaki gayretin ve şevkin o güzel atmosferini hocamız bize bahsetti. Bir küçücük ara verelim, bir nefes alsın hocamız ve sonrasında efendim devam edeceğiz. Yaz okullarından da bahsedeceğiz, Kur'an kurslarından da bahsedeceğiz, yatılı Kur'an kurslarından da bahsedeceğiz inşallah. Peyder Bey efendim. Evet efendim, söze yar olmakta devam ediyoruz. Yolculuğumuza, dostluğumuza, yol arkadaşlığımıza, siz sevgili dostlarımızla, izleyicilerimizle, dinleyicilerimizle bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Sevgili dostlar, bugün stüdyomuzda yeni katılan dostlarımız için de tekrar vurgulamak isterim. Doktor Zuha Döndüseven hocamız misafirimiz ve kendisi Diyanet İşleri Başkanlığı Çocukluk Dönemi Yaygın Din Eğitimi Daire Başkanı. Bu çocukluk dönemi yaygın din eğitimi kapsamında hocamız çok latif açılımlar yaptı dünyamıza. Yapılan çalışmalar, çalışmaların arka planında neler var ve bu çerçevede biz öğrenmeye gayret ettiğimiz şeyleri hem devam ettiriyoruz hocamızın anlatmak istediği şeyleri dinlemeye, hem de ısrarla da belirtiyorum yaz dönemi için Kur'an kursları ile ilgili hocamızdan alacağımız bilgiler de var. Şimdi hocam kaldığımız yerden devam edersek.
Sizi yorduk ama çok memnunuz biz aldığımız bilgilerden. Allah razı olsun. Şimdi dediniz ki birbirine bağlı değil. 4-6 yaş, 7-10 yaş başvurabilir aileler. Yol arkadaşlığı yapıyoruz. Biz aynı zamanda sistematize bir şekilde onlara hem örnek insan, Efendimiz, hem Kur'an'ı yaşayan bir Kur'an olarak Efendimizin hayatı, örnekleri, bir ortam, atmosfer, yol arkadaşları, sosyalleşme, pek çok şey sağlıyoruz dediniz. Gerçekten bunları düşününce bile insan heyecanlanıyor. Yani yaz döneminde yalnızca Kur'an kursunda kalan arkadaşlar ve ortam değil, siz aslında hayatın bütününe taşınan bir atmosferden söz ediyorsunuz. Bence heyecan duyulacak güzellikte zaten. Bu çerçevede ister programınızın açılımlarından biraz daha bahsedin, isterse şunları unutmayalım diye notlar edin bize hocam. Örneklik Notları deyince, hemen alalım. Örneklik deyince şunu da vurgulamak isterim açıkçası. Şimdi Peygamberimizin örnekliğini onun güzide hayatıyla somutlaştırarak çocuklarımıza sunmaya çalışmakla beraber şunun da farkındayız. Öncelikle çocuklarımıza karşılaştıkları din görevlimiz, İmam Hatibimiz, Kur'an kursu öğreticimiz örneklik yapacak. Veliler, anne babalar sorumluluklarını hiçbir zaman paranteze alamayacaklar. Yani kendileri farkında olmadan böyle bir tanımlama yapmış olsalar da çocukların zihin ve gönül dünyaları için bu mümkün olmayan bir durum. Yani öncelikle dindarlık şemalarını ve görüntülerini çocuklar bizlerden öğrenecekler. Harika. Yani biz sözlü olarak veya bazı etkinliklerle çocuklara bu bilgiyi aktarabilsek de, ama amacımız yalnızca bilgi aktarmak değil. Bu benim için çok önemli, bizler için çok önemli. Duyguları aktarabilsek de, sevgiyi, saygıyı, peygambere karşı bir duyguyu aktarabilsek de, dindarlık şemaları bizim yaptığımız hareketlerle, davranışlarla, tercihlerle, söylemlerle şekillendirecek. Biz Kur'an kursu öğreticilerimizle yaptığımız hizmet içi eğitimlerde bunun üzerinde çok duruyoruz. Yaşayan ve hayatımıza dokunan insanlardan söz ediyorsunuz. Evet, harika. Yani bu roller itibariyle anne babalar olur, büyük anneler, büyük babalar, dedeler olur, Kur'an kursu öğreticileri olur. Ama şimdi sistematik bir eğitimden, yaygın din eğitimi itibariyle bahsettiğimiz için Kur'an kursu öğreticilerimizin de örnekliği çok önemli. O yüzden yaptığımız, gerçekleştirdiğimiz hizmet içi eğitim seminerlerinde çok fazlaca vurguluyoruz buraya. Yani konuşmamızla, duruşumuzla, bakışımızla, tercih ettiğimiz kelimelerle ve terk ettiklerimizle çocuklar bizi tamamen kopyalayabiliyor. Sözümüzün çok tesirli olması bizim elimizde. Gerçekten de. Bazen hani bu gücü kaybettiğimizi düşünüyoruz ya, farklı açıdan da bakmaya çalıştık ilk arada sizinle beraber Hacer Hanım. Ama sözün etkisini de belli bir oranda korumak yine bizim elimizde. Bu samimiyetimizle, niyetimizle ama biraz da metot ve yöntemimizle. İyi niyet her zaman yetmiyor. Hangi anne baba kötü niyete sahip olabilir? Çok marjinal ve patolojik örneklerdir bunlar. Çok özel değerlendirilmesi gereken örneklerdir. Ama iyi niyet doğru bilgiyi veya Kur'an kursu öğreticilerimiz için de geçerli bu durum. Çok haklısınız. Zorunlu olarak gerektirmiyor. Bunun için ekstra çaba sarf etmek, farklı bir sürece girmek gerekiyor. Bunun da özenli bir şekilde yapılmasına ehemmiyet veriyoruz Eğitim Hizmetleri Genel Müdürlüğü olarak. Diyanet Akademimiz de kuruldu. Bu konuda bizi destekliyor. Birçok eğitim programları hazırlıyoruz. Özellikle çocuklara yönelik kullanılacak dil, çocuklara nasıl ulaşılabileceği. Mesela bu sene yaptığımız ve daha önceki senede yaptığımız eğitimlerin tamamı masal, drama, oyun ve P4C'ye yönelikti, felsefeye yönelikti. Çocuklara bu 4 ana alanı kullanarak nasıl ulaşabileceğimizi öğreticilerimizle paylaştık uygulamalı olarak. Onlar için de çok zevkli bir yolculuktu. Bence bizim için de çok verimli oldu. Dönütler gelecek, gelmeye de başladı. Bence sonuçlar da iyi olacak diye düşünüyorum. Evet. Yani yöntemlerimizi çocuk dünyasına göre çeşitlendirmek ve renklendirmek durumundayız. Biz onlara gideceğiz. Onlar bize gelme kabiliyetine sahip değil. Bunu yaparken de dönüştürmeye ve değiştirmeye yönelik olmaktan ziyade onların fıtratları tertemiz. Onlara eşlik etmeye yönelik olacak. Ben şuna kesinlikle inanıyorum. Biz niyetimizi halis tutarsak, doğru şeylerle de, doğru özelliklerle de donanırsak, o zaman onlar bizi dönüştürmeye başlayacak, inanın. Bizi de dönüştürecekler, daha iyiye dair. Çünkü onlar bizden çok daha avantajlı. Biz onlara eşlik etme niyetinde olmalıyız. Bu çerçevede
eğitim o zaman kendi içinizde çabada hep devam ediyor. Öyle anlıyorum Tabii hocam. ki. Yani eğitimde bir son nokta yok gerçekten. Kur'an kursu öğreticilerimiz göreve başladıklarından sonra da, başlamadan önce akademide bir eğitim alıyorlar Diyanet Akademimizde. Ama başladıktan sonra da belli periyotlarla, belli aralıklarla eğitim başlıkları ihtiyaca göre güncellenerek bu hizmet içi eğitimlere devam eden ender kurumlardan biriyiz. Büyük bir fırsat ve imkan gerçekten de. Peki hocam, şimdi nasıl, bir kez daha onu açmak istiyorum. Nasıl müracaat edecek veliler size? Nasıl gelecekler? Okul dönemi için ve yaz dönemi için. İkisini de bahsedebilirsiniz. Tamam, oradan da biraz yaza kayalım, evet, değil mi? Biraz yaza kayalım. Kur'an kurslarımıza ve camilerimize öğrenci kayıtlarımız il ilçe müftülükleri veya camilere ve Kur'an kurslarına bizzat giderek gerçekleştirilmekte. Kur'an kurslarının ve camilerin adres bilgileri ise internetten ulaşılabilmekte. Yani evlerine en yakın Kur'an kursu bilgisine ulaşılabilmekte. Velev ki bunu soft ortamda, bilgisayar ortamında gerçekleştiremediler, hemen en yakın il ilçe müftülüklerine gitsinler. Camiye başvursunlar. Hocam, böyle değil bir mi? güzellik var artık. Evet. Onun da avantajını kullanalım diyorsunuz. Haklısınız. Bu şekilde yapabilirler. Şimdi yaza gelelim. Yani yazın hele cami her mahallemizde var. Hemen bir imam hatibimize başvursunlar. Kur'an kursumuza başvursunlar. Bazı yaş aralıkları ile ilgili özel şartlarımız olabilir. Ona süreç içerisinde işaret ederiz vaktimiz el verdiği ölçüde. Kur'an kursumuz, ellerine kitaplarını alsınlar. Ben Kur'an kursuna gitmek istiyorum desinler ve Kur'an kursuna başlasınlar. Bunun için herhangi bir prosedür gerekmiyor. Bazı etkinlikler için veli izinleri vesaire, bu konuda da imam hatiplerimiz veya Kur'an kursu öğreticilerimiz tarafından kendileri yönlendirileceklerdir. Doğru ve ayrıntılı bilgiyle. Çok kolay ve çok rahat kolay. bir Evet, yol Kur'an yani. kurslarımıza ve camilerimize başvurmaları gerekiyor. Kayıtlarımız 16 Haziran'da başladı. Kur'an kurslarımız ise 30 Haziran'da start verdi. Evet. Ama süreç devam ettiği sürece Kur'an kurslarımıza gelme imkanlarına sahipler. Bu da çok önemli hocam. Çok önemli ama bizi seyreden ve şöyle içinden şu soruları ve itirazları geçiren velilerimiz de olabilir. Benim çocuğum 4-6 yaştaydı, yer kalmadığı söylendi. Bazı kategoriler için özel şartlar gerektiğinden dolayı böyle bir durumla karşılaşabilirler. Kur'an kursunda yer kalmadıysa, caminin standartları uygunsa, mesela lavabosunun yeri, bunlar önemli şeyler. Önce güvenlik çünkü. Çok. O zaman imam hatibimiz kendilerine yardımcı olacaktır. Ama kurs ortamında biz onlara özellikle şartları sağladığımız ortamların evet belli bir kontenjanı var. O kontenjana göre hareket etmek durumunda kalıyorlar. Peki, yaz Kur'an kurslarına geçelim buradan hocam. Yaz Kur'an gündüzlü ve yatılı olanlar. Siz şöyle bize bunları bir açın hocam. Tamam. Yaz Kur'an kurslarını yarım gün, tam gün gündüzlü ve yatılı Kur'an kursları olmak üzere 3 formatta gerçekleştirebiliyoruz. Yatılı Kur'an kursları eskiden de var mıydı hocam? Yatılı yaz Kur'an kursları bu sene başlayan bir uygulama değil. 2017'de programı yapıldı, o yıllarda uygulandı. Daha sonra biraz pasifize olduğu bir dönem oldu. Sonra şimdi yine bu 2 yıldır da yine aktif olarak uygulanmakta. Dediğim gibi biraz taleple gerçekleşiyor. Fiziki şartlar, imkanlar ve taleplerin birleştiği noktada bunlar filizleniyor ve canlanıyor gerçekten de. Yatılı yaz Kur'an kurslarından başlayalım o zaman. Yatılı yaz Kur'an kurslarında tabii ki imkanlar sınırlı. Yatılı şartlarını taşıyan fiziki olarak yerlerde açabiliyor. İl ve ilçe müftülüklerimiz yatılı Kur'an kursları için uygun yerleri ilan ediyor ve oralara başvurular gerçekleştiriliyor. Yatılı yaz Kur'an kurslarına başvurularımız sadece yüz yüze yapılabiliyor. Bu kurslarda 7 hafta değil 8 hafta eğitim var. Normalde yaz Kur'an kurslarımızın süresi 7 haftadır. Evet, bu da önemli bir not. Ama yatılı yaz Kur'an kurslarımızın kayıt tarihleri de sınırlıdır. Yani onlara her zaman başvuru gerçekleştirilemiyor. Çünkü çok daha sınırları belli bir eğitimden ve imkanları sınırlı bir durumdan bahsediyoruz. O yüzden mesela şimdi ben yatılı yaz Kur'an kursuna gidiyorum deme imkanımız yok. Fakat kayıt tarihleri süresince yatılı yaz Kur'an kurslarına başvurabiliyoruz. 4+4 şeklinde gerçekleştirilebileceği gibi bir öğrencimiz 8 haftada Kur'an kursumuza devam ediyor. Yine mahallindeki ilgililerle görüşerek bu konudaki detayları elde edebiliyorlar. 4+4 yani bazı öğrencilerimiz 4 hafta, bazı öğrencilerimiz de bir bütün olarak 22 Ağustos'ta neticelenecek şekilde kurslara devam edebiliyorlar. Ama bütün kurslarımız 30 Haziran'da başladı, yatılı da dahil. Evet. Peki yatılının kış döneminde, okul döneminde devamında bir farklılık var mı?
Yoksa o yalnızca yaza has bir uygulama mıdır? Yatılı yaz Kur'an kurslarımız yalnızca yaz aylarında mümkün. Ama hafızlık eğitimi veren Kur'an kurslarımız farklı bir format. Evet. Onlar yatılı ve gündüzlü olarak eğitimlerine devam edebiliyorlar ama o çok daha farklı bir özellikle bir Şimdi hizmet o zaman kalemi yarım olarak gün ve karşımıza tam çıkıyor. gün için Evet. hocam neler söyleyeceksiniz? Yarım gün eğitimlerimiz yaz Kur'an kurslarında hep vardı. Ve bizleri heyecanlandırdı, şevklendirdi. Bazen sizleri de şahitliğine değil mi neden Çok oldu? harika bir şey Yüzünüzü hocam. güldürdü. Çocuklar koştu, oynadı. Hala koşuyorlar, oynuyorlar. Büyük bir heyecanla camilere ve Kur'an kurslarına Bence geliyorlar. mahalleleri mahalle yapan güzelliklerden bir tanesi hocam. Sabah Ellerine işe cüzleri alıyorlar, giderken, evet, değil mi? Bakın cüzlerini evet, alıyorlar. kitaplarını alıyorlar. Evet, veya mushaflarını alıyorlar, koşa koşa gidiyorlar. Çok hoş gerçekten de. Evet. Yani bu hepimizi mutlu eden bir görüntü. İnşallah içeriğini de Rabbim layıkıyla İnşallah, doldurmayı hepimize inşallah. nasip etsin. Bu konuda işlerimizi asan eylesin. Dua buyurun lütfen her İnşallah zaman hocam, sizler de, dostlarımız seyircilerimiz de. inşallah. Hem eleştirilerini yaparak bizlere katkı sağlasınlar. Dönütler bizler için çok anlamlı. Hem de dua ederek bizlere katkı İnşallah, sağlayabilirler Allah gerçekten de. kolaylaştırsın. Bu yaz Kur'an kurslarımız yarım günlük hep vardı. Biraz önce de ifade etmeye çalıştığım üzere. Biz bu sene 4-6 yaşta tam gün vardı yazında. Ama 7-14 yaşı da buraya ekledik. 7-14. Çok talep vardı. Yine velilerimizin, çocuklarımızın bazı alışkanlıklardan uzak durması, güvenli ortamlarda bulunması, doğru dini bilgilerle karşılaşılması, değerler eğitiminin doğru metotlarla yeni nesle ve gençlere, çocuklarımıza aktarılabilmesi noktasında ciddi bir talep vardı. Bu hedeflere ulaşabilmek açısından da 7-14 yaşa bu sene tam gün gündüzlü Kur'an kurslarını başlattık. Ama bunun için belli şartlar koyduk. Yani her yerde açılamaz. Çünkü biz çocuklarda o kapalı ortamın yorgunluğunu istemiyoruz. Bunu din eğitimi adıyla da yaparsak bu farklı yorgunluklara sebebiyet verir. Kesinlikle istediğimiz ve arzu ettiğimiz bir tablo değil. Neyi arzuladık? Fiziki şartlar noktasında gençlik merkezlerimizden bahsettiniz Evet ya. hocam. Oralar farklı etkinliklerin, aktivitelerin yapılmasına müsait fiziki mekanlar. Bunu düşünerek bazı şartlar koyduk. Yani bunu açıklamaya ihtiyaç hissettim. Bazı seyircilerimiz diyecektir ki bizim burada yok. Olmayabiliyor, evet. Her Belki yerde tam gün olmayabiliyor, evet. gündüzlü Kur'an kursları için daha uzak mahallelere başvurmamız gerekebiliyor. Oralarda da kontenjanımız sınırlı. İmkanlar ve talepler ölçüsünde inşallah bunlar zamanla daha çok genişleyecek, daha büyük sayılara ulaşacaktır. Daha çok kimseye hizmet vermeye, onlarla tanışmaya imkan bulacağız biz de bu sayede. Bu nedenle tam gün Kur'an kursumuzu da 7-14 yaşa göre sınırlandırdık. Fiziki şartları belirledik. Özel program hazırladık. Materyalleri var, etkinlikleri var, sportif faaliyetleri var. Bilgilerini, becerilerini geliştirecek birçok uğraşlar onlara, atölye çalışmaları şeklinde belirlendi. Bu şeklinde yolculuğuna devam ediyor. Tam gün Kur'an kurslarımız. 7-14 için de istediği yani başvuru peyderpey devam edecek mi yoksa Onlarda da kontenjan, Onlarda evet, da evet, evet. kontenjan var. Yani yarım gün ve sürekli devam eden Kur'an kursu formatımız için evet devam ediyor. Ama diğerler için kontenjanımız ve imkanlar sınırlı olduğu için kayıt tarihlerine sadık kalmak durumunda kalıyoruz. İmkan varsa yine olur. Yani başvurunun sistemsel olarak tam güne başvuruya engel bir durum yok. Ama imkanın olup olmadığı konusunda olumlu ya da olumsuz cevap alabilirler. X mekana başvurdular. O mekana gittiklerinde yerimiz kalmadı cevabını alırlarsa diğerlerinde almazlar. Ama buralarda böyle bir cevapla karşılaşabilirler. Bu ikazı yapmak durumunda kaldık o yüzden. Yatılı Kur'an kurslarında kayıt tarihleri nettir. Her zaman başvurulamaz. Ama tam gün Kur'an kurslarının ise imkan ve şartlar bu konuda belirleyicidir. 4-6 yaş tam günde de imkan ve şartlara göre belirleyici olması bizim için maalesef kısıtlı bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Ama camilerde yaz Kur'an kursumuza her zaman başvurmaları imkan dahilinde bir fırsatlar alanı olarak karşımıza çıkıyor. Cami de şu açıdan büyük bir avantaj sunuyor Hacer Hanım. Şimdi sınıf ortamı değil. Hani Cami. bazen bize bu belki farklı perspektiften baktığımızda dezavantajlıymış gibi görünebilir. Hayır. Bugün bana video görüntüleri atıldı. Kendi yeğenimin de gittiği Kur'an kursundan. O kadar tatlı ki onların biraz karışık düzende oturması, sıranın olmayışı, halı, mihrabı görmeleri, minber, bununla tanışmaları, kürsüyü görmeleri. Evet. Yani o Kesinlikle haklısınız hocam. interaktif eğitimin farklı bir boyutuyla karşı karşıya kalıyorlar. Mikrofonu ellerine alıyorlar, sureleri okuyorlar. Talim, mesela bizdeki talim geleneği yüksek sesle ve koroyla öğrendiklerini topluca
söylüyorlar, paylaşıyorlar, daha yüksek hatıra veya hafızaya taşıyorlar. Bunların hepsi çok önemli gerçekten de. Yani en ideal öğrenme ortamının sınıf ortamı olup olmadığı tartışmasından uzak olarak bunları söylüyorum. Evet. Farklı bir ortama ihtiyaçları var. Çünkü ortam yorgunlukları da çocuklar için söz konusu. Sonra avluya çıkıyorlar, futbol oynuyorlar. Gençlik merkezlerimizin bir kısmı da camilerimize çok yakın yerlerde konumlanmış durumda. Onlar da camiye çıkıp toplarını oynuyorlar. Oluşturulan oyun alanları hem bahçeli, açık havada hem de kapalı alandaki etkinlik alanlarıyla farklı bir yelpazede öğrenmeleri desteklenmiş oluyor. Yoksa çocuklarımız tabii ki yorgun. Örgün eğitimde zaten bir yorgunluk var. Tam da ara verecekleri bir dönemde onları yalnızca biz bilgi aktarımıyla yüz yüze bırakamayız. Biz onları bilgi aktarımının yanında duygu aktarımı ve etkinliklerle nefes alacakları alanlar oluşturuyoruz. Hem de zamanlarını disipline etmelerini ve ekranlarla sürekli meşgul olmalarına mani olmak gibi bir hedefimiz de var. Dolaylı hedef olarak bu karşımıza çıkıyor. Doğrudan hedeflerimiz biraz önce söylediklerim. Ama bu da dolaylı bir sonuç ve hedef olarak karşımıza çıkıyor. Caminin hayatın merkezi olması, onun o yaştan itibaren bir evladın gerçekten çok özel, yani hayatının merkezine koymanın nasıl olacağını, orada oynanabileceğini, arkadaşlarıyla gezip tozabileceğini. O gün bir arkadaşım aradı beni. Onun da ikizleri var. Herhalde ikizlerimiz şimdi bana ikizlerin yaşını hatırlayamadığını diye sitem edebilir eğer seyrediyorsa, ama 9 yaşlarında veya 10 yaşlarında diye hatırlıyorum. Tam gün Kur'an kurslarımıza yazdırmış. O gün aradı. Zuha dedi, evet buyur dedim Hülya'm, ne yapıyorsun? Konuşuyoruz oradan buradan. Ya bizim ikizler nasıl dedim, yani devam edebilecekler mi? Çünkü çocukların hani ilgilerini oraya odaklayabilmek de bir uğraş gerektiriyor. Çok özenli bir çalışmayı gerektiriyor. Zuha dedi, 1. haftanın sonunda görüştük biz. İlk gün gittiler, ikna etmek zorunda kaldım. 2. gün hadi yavrucuğum, hadi bak gitmelisiniz bizim de mesela. Bir de anne babalar çalışıyor artık. Bir de böyle bir gerçeğimiz var. Öyle dedi. 3. gün sonunda bana ve Kur'an kursu öğreticisine şunu söyledi. Kurs beni sarmaya başladı ya demiş. Bir de kullandıkları kelimeler de çok kocaman gerçekten de. Kurs beni sarmaya başladı demiş. Kurs sizi sarar. Peki buna bağlı olarak bunu sormak istiyordum zaten hocam. Ailelerden beklentiniz ne bu çerçevede? Ne güzel, ne güzel oldu. Şöyle, onların bizimki sevmedi, gitmiyor demek çok insanın yüreğini acıtıyor gerçekten. Dolayısıyla hani beklentilerimiz ne olmalı aileler için ve ortama çocuklarını yönlendirirken aslında kazançları, arka planda onları destekleme konusunda şevkleri, gayretleri nasıl sümbüllenmeli? Ya şöyle, her çocuk aynı değil. Evet, çok haklısınız. Yani müşterek özellikleri var. Bu müşterek özelliklerinden mülhemle programlar hazırlanıyor, kitaplar yapılıyor. Ama aynı zamanda bireysel farklılıkları da yapılan bu programlar ve materyallerde dikkate alınmaya çalışılıyor. Öğretmen ve öğretici, kurumlar bazlı olarak bu iki farklı kavramı kullandım bilinçli olarak. Hangi kategoride görev yapan eğitimci olursa olsun, çocukların bireysel farklılıklarını da yönlendirmelerde dikkate almalı veya alıyordur diye tahmin ediyorum. Şimdi hal böyleyken gerek öğretici ayağıyla yapacağımız desteklerde hem de velilerden beklentimiz de bu çerçevede şekillenmeli. Bazı çocuklar var, biraz iteklemeyi kabul eder. Mizaçları, karakterleri, daha önceki müktesebatı, alışkanlığı buna münasiptir. Ama bazı çocukların mizacı buna asla izin vermez. Bu nedenle fix bir menü sunamayız. Yani velilere diyeceğimiz keşke şöyle bir reçetemiz olsa. Şu reçeteleri uygula. Yani şöyle yaptığınız takdirde müthiş sonuçlar alacaksınız ve çocuklarımız Kur'an kursuna devam edecek. Böyle bir dünya yok. Ama şöyle yapabiliriz. Mesela ikizlerin örneğini vermiştik ya. Biraz süreyle onlara da alışmaları için zamana ihtiyaç duyabileceklerini kendi dillerinde ifade edebiliriz. Programları daha önceden bilip ya ama sen şundan hoşlanmıyor muydun? Acaba bırakırsan bundan mahrum mu kalırsın? Şeklinde kaybetme riski olan hususlarla da onları yüzleştirebiliriz. İlla bunu kullandığım hani illa devam edeceksin şu saatlerde diye bir dil değil. O dil kalmamıştır zaten velilerimizde. Mümkün mü?
Öyle düşünüyorum açıkçası. Ama imkan ve fırsatları somutlaştırarak onlara sunmalıyız. Fakat çok şey de vaat etmeden bunu yapmalıyız. Evet, yani bu da önemli. burada da ipin ucunu bazen kaçırıyoruz. Ya orada hayır, orada olmayan şeyi çocuklara vaat etmeyin. Orada evet arkadaş var. Ama belki arkadaşla iletişime geçme becerisini orada dönüştüremeyecek fiiliyata. Çaba göstermek Çaba gerekecek. gösteremeyecek. Yani çocuklara çok ütopik şeyler vaat ederek onların beklentilerini de yükseltmeyelim. Ama kıvamında bir dil kullanarak gerçekten de karşılaşma durumunda oldukları imkanları somutlaştıralım. Çok da yine dereceyi ve kıvamı kaçırmamak üzere ufak ödüller de verilebilir. İşte bunlar hep çocukların mizacına göre. Özellikle çocuğa ne gibi katkısının olacağı üzerinde yoğunlaşmalıyız. Hep biz böyle saman alevi etkisi olacak ödüllere bazen gereğinden fazla ehemmiyet veriyoruz. Bu da büyük bir risk diye düşünüyorum açıkçası. Sönüyor çünkü. Evet. Çocuklar hep böyle anlık haz ve zevkin peşine düşmüş oluyor. Ödüllerle de biz bunu farkında olmadan destekliyor da olabiliriz. O yüzden o da hani bütün Kıvamı çok yönleriyle yerinde olmalı. düşünülerek yapılması gereken, kullanılması gereken bir kavram diye düşünüyorum. Ama kıvamında ve ihtiyatlı olduğu sürece belli bir süre beklemesi tavsiye edilerek, salık verilerek, daha sonraki yaz tatili takvimi onlara hatırlatılarak, yani mevcut olanla karşılaşmasını örneklikleri verilerek çocukların belki teşvik edilmesi ve oraya Kur'an kurslarına yönelmesi sağlanabilir. Bunu yapabiliriz. Bazı mizaçlarda etkili olmayacaktır. Şunu anne babalar çok daha iyi biliyor. 2 kardeş, bir tanesini yönlendirme konusunda çok mahirler ama diğerini yönlendirme konusunda aynı sonucu elde edemeyebiliyorlar. Çünkü dedik ya, bunlar farklı. Ama hepsinin de fıtratı tertemiz. Biz onların bu potansiyellerini geliştirmede onlara arkadaşlık edelim. Yollarını açmaya çalışalım. Dikenler varsa görebildiğimiz kadarıyla becerimiz ölçüsünde o dikenleri şöyle kenara itelim. Büyümelerine ve inkişaf etmelerine izin verelim. Bu kadar. Harika. Ya bazen o gözetleme, kontrol etme ve kafamızdaki çocuk olması düşüncesine o kadar meftun oluyoruz ki. Kafamızda nasıl bir çocuk istiyoruz? Belki gerçekleştiremediğimiz hayalleri onlar üzerinden, yapamadıklarımızı onlar üzerinden yapmak istiyoruz. Halbuki bizim de çocukluk dönemimizde bir sürü naksalar, eksiklikler vardı. Bunu unutuveriyoruz. Benim hayalimdeki ben olsun istiyoruz. Öyle istiyoruz hocam, öyle. Öyle bir şey olmuyor ama çok kolay. Biz eşlik edelim, onların ellerinden tutalım. Çocuklarımıza dokunalım anne babalar olarak. Sevdiğimizi ifade edelim. Kur'an kurslarında neler karşılaşabileceğini, nelerle karşılaşabileceklerini somut örneklerle verelim. Hocalardan bu konuda, öğreticilerden destek alsınlar. Hocam haftalık bize programlarınızı verin desinler. Harika olur mesela. İyi bir Evet, fikir yani veli ile öğretici ve öğrenci arasındaki bir korelasyon sağlandığı sürece biz daha çok başarıya yakınlaşırız. Garantisi yoktur hiçbir zaman ama başarıya daha çok yakınlaşırız gerçekten de. Bu 3 sac ayağı çok önemli sac ayağıdır. Öğrencinin biricikliği, potansiyeli, bagajı, mizacı farklılıkları ve özellikleri, diğer tarafta öğreticinin kabiliyeti, programa uygulama yeterliliği, kitaplarımız vesaire. Ama diğer tarafta da velilerin olaya müdahil olması, ama müdahil olurken böyle parmak gösterici şekilde değil, o da bir eşlik edici olduğunun farkında olarak bu süreci desteklemeli. Bu 3 sac ayağını sağlamca kurduğumuz sürece bence biraz daha yolumuz kolaylaşırmış gibi geliyor bana. Evet hocam. Kolaylaşacak ve güzelleşecek İnşallah. Emekler boşa gitmeyecek. Evet, herkes hala Kur'an kurslarına kayıt yaptırabilir mi? Büyükler için de sorumuzu soralım. Ondan sonra vedalaşalım dostlarımızla. Öyle mi? O kadar zaman geldi. Evet, bakın hocam. ben de buraya kitapları dizdiğimi fark ettim. Hemen haklarında küçücük söyleyebilirsiniz Ay, çok hocam. özür dilerim. Estağfurullah. Biz çok memnunuz halimizden Uzun hocam. dönemde de yetişkin erkekleri, bakın yetişkin erkekleri Altını camilerde çizerek. Kur'an kursları öğretim programımıza, kısa süreli öğretim programlarımıza, yetişkin kadınları, gençleri, çocukları, engellileri bekliyoruz. Onlar için biz bu hizmetleri ürettik. Harika. Beraberce varız inşallah. Beraberce bir işin parçası olabilirsek o bütün resim daha güzel ortaya çıkacaktır. Yaz Kur'an kurslarına da hala başvurabilirler ama cami ortamlarında bunu daha rahat yapabileceklerdir. İmkanları sınırlı olan kurs 4-6 yaş ve tam günlerde ise mahallenin şartlarına göre durum biraz şekillenmektedir. O halde bu durumda ise il ve ilçe müftülüklerimizle iletişime geçmeleri gerekir. Yaz Kur'an kursu öğrencilerimiz ve öğreticilerimiz için birçok kitap hazırladık ama en çok kullanılan,
Hani hepimizin bir elif bağısı Çok vardı güzel ya bir Hacer kitap. Hanımcığım. Evet hocam. Siz de hatırlarsınız. Bizdeki renkleri farklıydı. Evet, bizdeki renkleri farklıydı hocam. Ama bu şimdi yenilendi. Özelliği ne? Benim çok hoşuma gitti. Bakın buralara kare kodlar konuldu. Bu kare kodlar sayesinde doğru okuyuşunu çocuklar direkt duyabilecekler. Harika. Çünkü velilerimizin de Kur'an okuma seviyeleri aynı değil. Evet. Harflerin seslerini çıkarma seviyeleri de aynı değil. Hepimizin farklı bir bagaj ve birikintisi vardı. Yani hepimizin farklı yeterlilikleri var. Aynı düzeyde yardımcı olamayabiliriz. Ama kitabı biz de tanırsak belki biz de bu kitaptan faydalanabiliriz. Çocuklarımızın kısa sürede Kur'an-ı Kerim'e geçmeleri mümkün. Ama tek hedefimiz tabii ki Kur'an-ı Kerim değil. Yaz Kur'an kursları öğretim programımıza baktığımızda biz Kur'an-ı Kerim gibi temel dini bilgiler öğrenme alanı, sosyal etkinlikler ve değerler eğitimi öğrenme alanıyla karşılaşıyoruz. Yani bizim öncelikli hedeflerimizden biri de çocuklarımıza değerlerin doğru bir yöntemle aktarılması. Saygının, sevginin, merhametin, yardımlaşmanın ve iyiliğin. Çok teşekkür ederim hocam. Şu güzel kitaplar hakkında da dostlarımız arzu ederlerse yayın evlerinde çok gerçekten tatlı tatlı uzun uzun inceleme imkanı da var. Tabii. Gidip bakabilirler, inceleyebilirler. Teşekkür ediyoruz ama orada bir zenginlik oldu. Allah razı olsun hocam. Çalışmalarınıza Allah kolaylıklar versin. Bereketlendirsin inşallah. Doktor Zuha Döndü Seven hocamız stüdyomuzda misafirimizdi sevgili dostlar. Bugün söze yar olmakta. Ve kıymetli hocamız Diyanet İşleri Başkanlığı özellikle söyleyelim çocukluk dönemi yaygın din eğitimi daire başkanı ve hem çocukluk dönemiyle ilgili Diyanet İşleri Başkanlığı'nda yapılan çalışmalar ve aynı zamanda yaz okullarına dair, yaz Kur'an kurslarına dair gerçekten böyle temel neler bahsedilmesi gerekiyorsa hepsinden bahsetti hocamız. Allah kolaylaştırsın çalışmalarınıza. Tekrar teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ben de çok hayırlarla, teşekkür ediyorum selametle inşallah hocam. Sağ olun. Çok yeniden ağırlamak isteriz inşallah çok güzel çalışmalarınızla. Ve dostlarımıza selam ederiz, izleyicilerimize, dinleyicilerimize. Ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum efendim. Yeniden kavuşmak üzere inşallah söze yar olalım diyelim.